Iddhipādavibhaṅgo. Cattāro iddhipādā. Idha bhikkhu chandasamādipadānasaṅkhārasamaṇṇāgataṃ iddhipādaṃ bhāveti, viriyasamādipadānasaṅkhārasamaṇṇāgataṃ iddhipādaṃ bhāveti, cittasamādipadānasaṅkhārasamaṇṇāgataṃ iddhipādaṃ bhāveti, vīmaṃsāsamādipadānasaṅkhārasamaṇṇāgataṃ iddhipādaṃ bhāveti. Katañca bhikkhu chandasamādipadānasaṅkhārasamaṇṇāgataṃ iddhipādaṃ bhāveti? Chandañce bhikkhu adhipatiṃ karitvā labhati samādhiṃ, labhati cittassa ekaggataṃ, ayaṃ vuccati chandasamādhi. So anuppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anuppādāya chandaṃ janeti vāyamati viriyaṃ ārabhati, cittaṃ paggaṇhāti padahati. Uppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ pahānāya chandaṃ janeti vāyamati viriyaṃ ārabhati, cittaṃ paggaṇhāti padahati. Anuppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ uppādāya chandaṃ janeti vāyamati viriyaṃ ārabhati, cittaṃ paggaṇhāti padahati. Uppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ ṭhitiyā asammosāya bhiyyo-bhāvāya vepullāya bhāvanāya pāripūriyā chandaṃ janeti vāyamati viriyaṃ ārabhati, cittaṃ paggaṇhāti padahati. Ime vuccanti padhānasaṅkhārā. Iti ayañca chandasamādhi, ime ca padhānasaṅkhārā. Tadekajjhaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhipitvā chandasamādipadhānasaṅkhāro tveva saṅkhaṃ gacchati. Tattha katamo chando? Yo chando chandikatā kattukamyatā kusalo dhammaccando, ayaṃ vuccati chando. Tattha katamo samādhi? Yā cittassa ṭhiti saṇṭhiti avaṭṭhiti avisāhāro avikkhepo avisāhaṭamānasatā samatho samādhindriyaṃ samādhibalaṃ sammāsamādhi, ayaṃ vuccati samādhi. Tattha katamo padhānasaṅkhāro? Yo cetasiko viriyārambho nikkhamo parakkamo uyyāmo vāyāmo ussāho ussolli thāmo dhiti asithilaparakkhamatā anikkhittachandatā anikkhittadhuratā dhurasampaggāho viriyaṃ viriyindriyaṃ viriyabalaṃ sammāvāyāmo, ayaṃ vuccati padhānasaṅkhāro. Iti iminā ca chandena iminā ca samādhinā iminā ca padhānasaṅkhārena upeto hoti samupeto upagato samupagato uppanno samuppanno samannāgato, tena vuccati chandasamādipadhānasaṅkhārasamannāgatoti. Iddhīti. Yā tesaṃ dhammānaṃ iddhi samiddhi ijjhanā samijjhanā lābho paṭilābho patti sampatti phussanā saccakiriyā upasampadā. Iddhipādoti. Tathābhūtassa vedanākkhandho peyyālaṃ viññāṇakkhandho. Iddhipādaṃ bhāvetīti. Te dhamme āsevati bhāveti bahulīkaroti, tena vuccati iddhipādaṃ bhāvetīti. Katañca bhikkhu viriyasamādhipadhānasaṅkhārasamannāgataṃ iddhipādaṃ bhāveti? Viriyañce bhikkhu adhipatiṃ karitvā labhati samādhiṃ labhati cittassa ekaggataṃ, ayaṃ vuccati viriyasamādhi. So anuppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anuppādāya chandaṃ janeti vāyamati viriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti padahati. Uppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ ṭhitiyā asammosāya bhiyyo bhāvāya vepullāya bhāvanāya pāripūriyā chandaṃ janeti vāyamati viriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti padahati. Ime vuccanti padhānasaṅkhārā. Iti ayañca viriyasamādhi ime ca padhānasaṅkhārā tadekajjhaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhipitvā viriyasamādhipadhānasaṅkhāro tveva saṅkhaṃ gacchati. Tattha katamaṃ viriyaṃ? Yo cetasiko viriyārambho peyyālaṃ sammāvāyāmo, idaṃ vuccati viriyaṃ. Tattha katamo samādhi? Yā cittassa ṭhiti peyyālaṃ sammāsamādhi, ayaṃ vuccati samādhi. Tattha katamo padhānasaṅkhāro? Yo cetasiko viriyārambho peyyālaṃ sammāvāyāmo, ayaṃ vuccati padhānasaṅkhāro. Iti iminā ca viriyena iminā ca samādhinā iminā ca padhānasaṅkhārena upeto hoti peyyālaṃ samannāgato, tena vuccati viriyasamādhipadhānasaṅkhārasamannāgatoti. Iddhīti. Yā tesaṃ dhammānaṃ iddhi samiddhi ijjhanā samijjhanā lābho paṭilābho patti sampatti phussanā sacchikiriyā upasampadā. Iddhipādoti. Tathābhūtassa vedanākkhandho peyyālaṃ viññāṇakkhandho. Iddhipādaṃ bhāvetīti. Te dhamme āsevati bhāveti bahulīkaroti, tena vuccati iddhipādaṃ bhāvetīti. Katañca bhikkhu cittasamādhipadhānasaṅkhārasamannāgataṃ iddhipādaṃ bhāveti? Cittañce bhikkhu adhipatiṃ karitvā labhati samādhiṃ labhati cittassa ekaggataṃ, ayaṃ vuccati cittasamādhi. So anuppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anuppādāya chandaṃ janeti vāyamati viriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti padahati. Uppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ ṭhitiyā asammosāya bhiyyo bhāvāya vepullāya bhāvanāya pāripūriyā chandaṃ janeti vāyamati viriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti padahati. Ime vuccanti padhānasaṅkhārā. Iti ayañca cittasamādhi ime ca padhānasaṅkhārā tadekajjhaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhipitvā cittasamādhipadhānasaṅkhāro tveva saṅkhaṃ gacchati. Tattha katamaṃ cittaṃ? Yañcittaṃ manomānasaṃ peyyālaṃ tajjā manoviññāṇadhātu, idaṃ vuccati cittaṃ. Tattha katamo samādhi? Yā cittassa ṭhiti saṇṭhiti peyyālaṃ sammāsamādhi, ayaṃ vuccati samādhi. Tattha katamo padhānasaṅkhāro? Yo cetasiko viriyārambho sammāvāyāmo, ayaṃ vuccati padhānasaṅkhāro. Iti iminā ca cittena iminā ca samādhinā Iminā ca padhānasaṅkhārena upeto hoti peyyālaṃ samannāgato. Tena vuccati cittasamādhipadhānasaṅkhārasamannāgatoti. Iddhīti yā tesaṃ dhammānaṃ iddhipeyyālaṃ upasampadā. Iddhipādoti. Tathābhūtassa vedanākkhandho peyyālaṃ viññāṇakkhandho. Iddhipādaṃ bhāvetīti. Te dhamme āsevati bhāveti bahulīkaroti. Tena vuccati iddhipādaṃ bhāvetīti. Katañca bhikkhu vīmaṃsā samādhipadhānasaṅkhārasamannāgataṃ iddhipādaṃ bhāveti? Vīmaṃsañce bhikkhu adhipatiṃ karitvā labhati samādhiṃ labhati cittassa ekaggataṃ. Ayaṃ vuccati vīmaṃsā samādhi. So anuppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anuppādāya chandaṃ janeti peyyālaṃ uppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ ṭhitiyā asammosāya bhiyyo bhāvāya vepullāya bhāvanāya pāripūriyā chandaṃ janeti vāyamati viriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti padahati. Ime vuccanti padhānasaṅkhārā. Iti ayañca vīmaṃsā samādhi. Ime ca padhānasaṅkhārā tadekajjhaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhipitvā vīmaṃsāsamādhipadhānasaṅkhāro tveva saṅkhaṃ gacchati. Tattha katamā vīmaṃsā? Yā paññā pajānanā peyyālaṃ amoho dhammavicayo sammādiṭṭhi, ayaṃ vuccati vīmaṃsā. Tattha katamo samādhi? Yā cittassa ṭhiti peyyālaṃ sammāsamādhi, ayaṃ vuccati samādhi. Tattha katamo padhānasaṅkhāro? Yo cetasiko viriyārambho sammāvāyāmo, ayaṃ vuccati padhānasaṅkhāro. Iti imāya ca vīmaṃsāya iminā ca samādhinā iminā ca padhānasaṅkhārena upeto hoti samannāgato. Tena vuccati vīmaṃsāsamādhipadhānasaṅkhārasamannāgatoti. Iddhīti yā tesaṃ dhammānaṃ iddhi samiddhi peyyālaṃ upasampadā. Iddhipādoti. Tathābhūtassa vedanākkhandho peyyālaṃ viññāṇakkhandho. Iddhipādaṃ bhāvetīti. Te dhamme āsevati bhāveti bahulīkaroti. Tena vuccati iddhipādaṃ bhāvetīti. Suttantabhājaniyaṃ. Cattāro iddhipādā. Idha bhikkhu chandasamādhipadhānasaṅkhārasamannāgataṃ iddhipādaṃ bhāveti. Viriyasamādhipadhāna, cittasamādhipadhāna, vīmaṃsāsamādhipadhānasaṅkhārasamannāgataṃ iddhipādaṃ bhāveti. Katañca bhikkhu chandasamādhipadhānasaṅkhārasamannāgataṃ iddhipādaṃ bhāveti? Idha bhikkhu yasmiṃ samaye lokuttaraṃ jhānaṃ bhāveti, niyyānikaṃ apacayagāmiṃ diṭṭhigatānaṃ pahānāya paṭhamāya bhūmiyā pattiyā vivicceva kāmehi paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati dukkhāpaṭipadaṃ dandhābhiññaṃ. Tasmiṃ samaye chandasamādhipadhānasaṅkhārasamannāgataṃ iddhipādaṃ bhāveti. Tattha katamo chando? Yo chando chandikatā kattukammiyatā kusaladhammacchando, ayaṃ vuccati chando. Tattha katamo samādhi? Yā cittassa ṭhiti peyyālaṃ sammāsamādhi, samādhisambojjhaṅgo maggaṅgaṃ maggapariyāpannaṃ, ayaṃ vuccati samādhi. Tattha katamo padhānasaṅkhāro? Yo cetasiko viriyārabbho peyyālaṃ sammāvāyāmo viriyasambojjhaṅgo maggaṅgaṃ maggapariyāpannaṃ, ayaṃ vuccati padhānasaṅkhāro. Iti iminā ca chandena iminā ca samādhinā iminā ca padhānasaṅkhārena upeto hoti peyyālaṃ samannāgato. Tena vuccati chandasamādhipadhānasaṅkhārasamannāgatoti. Iddhīti. Yā tesaṃ dhammānaṃ iddhi samiddhi peyyālaṃ upasampadā. Iddhipādoti. Tathābhūtassa phasso peyyālaṃ paggāho avikkhepo. Iddhipādaṃ bhāvetīti. Te dhamme āsevati bhāveti bahulīkaroti. Tena vuccati iddhipādaṃ bhāvetīti. Katañca bhikkhu viriyasamādhipadhānasaṅkhārasamannāgataṃ iddhipādaṃ bhāveti? Idha bhikkhu yasmiṃ samaye lokuttaraṃ jhānaṃ bhāveti, niyyānikaṃ apacayagāmiṃ diṭṭhigatānaṃ pahānāya paṭhamāya bhūmiyā pattiyā vivicceva kāmehi peyyālaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati dukkhāpaṭipadaṃ dandhābhiññaṃ. Tasmiṃ samaye viriyasamādhipadhānasaṅkhārasamannāgataṃ iddhipādaṃ bhāveti. Tattha katamaṃ viriyaṃ? Yo cetasiko viriyārabbho peyyālaṃ sammāvāyāmo viriyasambojjhaṅgo maggaṅgaṃ maggapariyāpannaṃ, idaṃ vuccati viriyaṃ. Tattha katamo samādhi? Yā cittassa ṭhiti peyyālaṃ sammāsamādhi, samādhisambojjhaṅgo maggaṅgaṃ maggapariyāpannaṃ, ayaṃ vuccati samādhi. Tattha katamo padhānasaṅkhāro? Yo cetasiko viriyārabbho peyyālaṃ sammāvāyāmo viriyasambojjhaṅgo maggaṅgaṃ maggapariyāpannaṃ, ayaṃ vuccati padhānasaṅkhāro. Iti iminā ca viriyena iminā ca samādhinā iminā ca padhānasaṅkhārena upeto hoti peyyālaṃ samannāgato. Tena vuccati viriyasamādhipadhānasaṅkhārasamannāgatoti. Iddhīti. Yā tesaṃ dhammānaṃ iddhi samiddhi peyyālaṃ upasampadā. Iddhipādoti. Tathābhūtassa phasso vedanā peyyālaṃ paggāho avikkhepo. Iddhipādaṃ bhāvetīti. Te dhamme āsevati bhāveti bahulīkaroti. Tena vuccati iddhipādaṃ bhāvetīti. Katañca bhikkhu cittasamādhipadhānasaṅkhārasamannāgataṃ iddhipādaṃ bhāveti? Idha bhikkhu yasmiṃ samaye lokuttaraṃ jhānaṃ bhāveti, niyyānikaṃ apacayagāmiṃ diṭṭhigatānaṃ pahānāya paṭhamāya bhūmiyā pattiyā vivicceva kāmehi peyyālaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati dukkhāpaṭipadaṃ dandhābhiññaṃ. Tasmiṃ samaye cittasamādhipadhānasaṅkhārasamannāgataṃ iddhipādaṃ bhāveti. Tattha katamaṃ cittaṃ? Yañcittaṃ manomānasampiyālaṃ tajjā manoviññāṇadhātu, idaṃ vuccati cittaṃ. Tattha katamo samādhi? Yā cittassa ṭhiti peyālaṃ sammāsamādhi, samādhisambojjhaṅgo maggaṅgaṃ maggapariyāpannaṃ, ayaṃ vuccati samādhi. Tattha katamo padhānasaṅkhāro? Yo cetasiko viriyārabbho peyālaṃ sammāvāyāmo viriyasambojjhaṅgo maggaṅgaṃ maggapariyāpannaṃ, ayaṃ vuccati padhānasaṅkhāro. Iti iminā ca cittena iminā ca samādhinā iminā ca padhānasaṅkhārena upeto hoti peyyālaṃ samannāgato, tena vuccati cittasamādhipadhānasaṅkhārasamannāgatoti. Iddhīti. Yā tesaṃ dhammānaṃ iddhi samiddhi ijjhanā samijjhanā lābho paṭilābho patti sampatti phussanā sacchikiriyā upasampadā. Iddhipādoti. Tathābhūtassa phasso vedanā peyyālaṃ paggāho avikkhepo. Iddhipādaṃ bhāvetīti. Te dhamme āsevati bhāveti bahulīkaroti, tena vuccati iddhipādaṃ bhāvetīti. Katañca bhikkhu vīmaṃsā samādhipadhānasaṅkhārasamannāgataṃ iddhipādaṃ bhāveti? Idha bhikkhu yasmiṃ samaye lokuttaraṃ jhānaṃ bhāveti niyyānikaṃ apacayagāmiṃ diṭṭhigatānaṃ pahānāya paṭhamāya bhūmiyā pattiyā vivicceva kāmehi peyyālaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati dukkhāpaṭipadaṃ dandhābhiññaṃ. Tasmiṃ samaye vīmaṃsā samādhipadhānasaṅkhārasamannāgataṃ iddhipādaṃ bhāveti. Tattha katamā vīmaṃsā? Yā paññā pajānanā peyyālaṃ amoho dhammavicayo sammādiṭṭhi dhammavicayasambojjhaṅgo maggaṅgaṃ maggapariyāpannaṃ, ayaṃ vuccati vīmaṃsā. Tattha katamo samādhi? Yā cittassa ṭhiti peyyālaṃ sammāsamādhi samādhisambojjhaṅgo maggaṅgaṃ maggapariyāpannaṃ, ayaṃ vuccati samādhi. Tattha katamo padhānasaṅkhāro? Yo cetasiko viriyārabbho peyyālaṃ sammāvāyāmo viriyasambojjhaṅgo maggaṅgaṃ maggapariyāpannaṃ, ayaṃ vuccati padhānasaṅkhāro. Iti imāya ca vīmaṃsāya iminā ca samādhinā iminā ca padhānasaṅkhārena upeto hoti samupeto upagato samupagato uppanno samuppanno samannāgato, tena vuccati vīmaṃsā samādhipadhānasaṅkhārasamannāgatoti. Iddhīti. Yā tesaṃ dhammānaṃ iddhi samiddhi peyyālaṃ upasampadā. Iddhipādoti. Tathābhūtassa phasso vedanā peyyālaṃ paggāho avikkhepo. Iddhipādaṃ bhāvetīti. Te dhamme āsevati bhāveti bahulīkaroti, tena vuccati iddhipādaṃ bhāvetīti. Cattāro iddhipādā. Chandiddhipādo viriyiddhipādo cittiddhipādo vīmaṃsiddhipādo. Tattha katamo chandiddhipādo? Idha bhikkhu yasmiṃ samaye lokuttaraṃ jhānaṃ bhāveti Niyyānikaṃ apacayagāmiṃ diṭṭhigatānaṃ pahānāya paṭhamāya bhūmiyā pattiyā vivicceva kāmehi peyyālaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati dukkhāpaṭipadaṃ dandhābhiññaṃ. Yo tasmiṃ samaye chando chandikatā kattukammyatā kusalo dhammacchando, ayaṃ vuccati chandiddhipādo. Avasesā dhammā chandiddhipādasampayuttā. Tattha katamo viriyiddhipādo? Idha bhikkhu yasmiṃ samaye lokuttaraṃ jhānaṃ bhāveti niyyānikaṃ apacayagāmiṃ diṭṭhigatānaṃ pahānāya paṭhamāya bhūmiyā pattiyā vivicceva kāmehi peyyālaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati dukkhāpaṭipadaṃ dandhābhiññaṃ. Yo tasmiṃ samaye cetasiko viriyārabbho peyyālaṃ sammāvāyāmo viriyasambojjhaṅgo maggaṅgaṃ maggapariyāpannaṃ, ayaṃ vuccati viriyiddhipādo. Avasesā dhammā viriyiddhipādasampayuttā. Tattha katamo cittiddhipādo? Idha bhikkhu yasmiṃ samaye lokuttaraṃ jhānaṃ bhāveti niyyānikaṃ apacayagāmiṃ diṭṭhigatānaṃ pahānāya paṭhamāya bhūmiyā pattiyā vivicceva kāmehi peyyālaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati dukkhāpaṭipadaṃ dandhābhiññaṃ. Yaṃ tasmiṃ samaye cittaṃ manomānasaṃ peyyālaṃ tajjā manoviññāṇadhātu, ayaṃ vuccati cittiddhipādo. Avasesā dhammā cittiddhipādasampayuttā. Tattha katamo vīmaṃsiddhipādo? Idha bhikkhu yasmiṃ samaye lokuttaraṃ jhānaṃ bhāveti niyyānikaṃ apacayagāmiṃ diṭṭhigatānaṃ pahānāya paṭhamāya bhūmiyā pattiyā vivicceva kāmehi peyyālaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati dukkhāpaṭipadaṃ dandhābhiññaṃ. Yā tasmiṃ samaye paññā pajānanā peyyālaṃ amoho dhammavicayo sammādiṭṭhi dhammavicayasambojjhaṅgo maggaṅgaṃ maggapariyāpannaṃ, ayaṃ vuccati vīmaṃsiddhipādo. Avasesā dhammā vīmaṃsiddhipādasampayuttā. Abhidhammabhājaniyaṃ. Cattāro iddhipādā. Idha bhikkhu chandasamādhipadānasaṅkhārasamannāgataṃ iddhipādaṃ bhāveti. Viriyasamādhi, cittasamādhi, vīmaṃsāsamādhipadānasaṅkhārasamannāgataṃ iddhipādaṃ bhāveti. Catunnaṃ iddhipādānaṃ kati kusalā, kati akusalā, kati avyākatā, kati saraṇā, kati araṇā? Kusalā yeva. Siyā sukhāya vedanāya sampayuttā, siyā adukkhamasukhāya vedanāya sampayuttā? Vipākadhammadhammā. Anupādinna anupādāniyā. Asaṃkiliṭṭha asaṃkilesikā. Siyā savitakka savicārā, siyā avitakka vicāramattā, siyā avitakka avicārā. Siyā pītisahagatā, siyā sukhasahagatā, siyā upekkhāsahagatā. Neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā. Neva dassanena na bhāvanāya pahātabbahetukā. Ācayagāmino. Sekkhā. Appamāṇārammaṇā. paṇītā, sammattaniyatā, na maggārammaṇā maggahetukā, na maggādhipatino. Siyā uppannā, siyā anuppannā, na vattabba uppādinoti. Siyā atītā, siyā anāgatā, siyā paccuppannā, na vattabbā atītārammaṇātipi, anāgatārammaṇātipi, paccuppannārammaṇātipi. Siyā ajjhattā, siyā bahiddhā, siyā ajjhattabahiddhā. Bahiddhārammaṇā anidassanāppaṭighā. Vīmaṃsiddhipādo hetu, tayo iddhipādā na hetu sahetukā. Hetusampayuttā. Vīmaṃsiddhipādo hetu ceva sahetuko ca, tayo iddhipādā na vattabbā hetu ceva sahetukāti, sahetukā ceva na ca hetu. Vīmaṃsiddhipādo hetu ceva hetusampayutto ca, tayo iddhipādā na vattabbā hetu ceva hetusampayuttātipi, hetusampayuttā ceva na ca hetu. Tayo iddhipādā na hetu sahetukā, vīmaṃsiddhipādo na vattabbo na hetu sahetukotipi, na hetu ahetukotipi. Sappaccayā saṅkhatā anidassanā appaṭighā arūpā lokuttarā kenaci viññeyyā, kenaci na viññeyyā. No āsavā anāsavā āsavavippayuttā na vattabbā āsavā ceva sāsavātipi, sāsavā ceva no ca āsavātipi. Na vattabbā āsavā ceva āsavasampayuttātipi, āsavasampayuttā ceva no ca āsavātipi. Āsavavippayuttā anāsavā no sañyojanā no gandhā no oghā no yogā no nīvaraṇā no parāmāsā. Sārammaṇā. Tayo iddhipādā no cittā, cittiddhipādo cittaṃ. Tayo iddhipādā cetasikā, cittiddhipādo acetasiko. Tayo iddhipādā cittasampayuttā, cittiddhipādo na vattabbo cittena sampayuttotipi, cittena vippayuttotipi. Tayo iddhipādā cittasaṃsaṭṭhā, cittiddhipādo na vattabbo cittena saṃsaṭṭhotipi, cittena visaṃsaṭṭhotipi. Tayo iddhipādā cittasamuṭṭhānā, Cittiddhipādo no cittasamuṭṭhāno. Tayo iddhipādā cittasahabhuno. Cittiddhipādo no cittasahabhū. Tayo iddhipādā cittānuparivattino. Cittiddhipādo no cittānuparivattī. Tayo iddhipādā cittasaṃsaṭṭhasamuṭṭhānā. Cittiddhipādo no cittasaṃsaṭṭhasamuṭṭhāno. Tayo iddhipādā cittasaṃsaṭṭhasamuṭṭhānā. Cittiddhipādo no cittasaṃsaṭṭhasamuṭṭhāno. Tayo iddhipādā cittasaṃsaṭṭhasamuṭṭhānasahabhuno. Cittiddhipādo no cittasaṃsaṭṭhasamuṭṭhānasahabhū. Tayo iddhipādā cittasaṃsaṭṭhasamuṭṭhānānuparivattino. Cittiddhipādo no cittasaṃsaṭṭhasamuṭṭhānānuparivattī. Tayo iddhipādā bāhirā. Cittiddhipādo ajjhattiko. No upādā. Anupādinnā. No upādānā peyyālaṃ no kilesā peyyālaṃ. Na dassanena pahātabbā. Na bhāvanāya pahātabbā. Na dassanena pahātabbahetukā. Na bhāvanāya pahātabbahetukā. Siyā savitakkā siyā avitakkā. Siyā savicārā siyā avicārā. Siyā sappītikā siyā appītikā. Siyā pītisahagatā siyā na pītisahagatā. Siyā sukhasahagatā siyā na sukhasahagatā. Siyā upekkhāsahagatā siyā na upekkhāsahagatā. Na kāmāvacarā. Na rūpāvacarā. Na arūpāvacarā. Apariyāpannā. Niyyānikā. Niyatā. Anuttarā. Araṇāti. Paññapucchakaṃ. Iddhipādavibhaṅgo niṭṭhito.